Hoy vamos a hacer un unboxing. Bienvenidos a parte 4, no, digo 5. Vamos a hacer un unboxing de Sonic. Este es un juguete llamado Versus Sonic, que está hecho por Sega. Tienes 3 villanos para coleccionar y aquí está Sonic. Y bueno, me acompañan estos 3 amiguitos. Lo dejaremos aquí. Ok, ¿cómo abrimos esto? Una X. Ya sé. Un momento. ¡Tatán! Una tijera. No quiere sacar. A ver, vamos a ver cómo se saca. Toma, lo abrimos, lo abrimos. Lo abrimos. Creo que ya está el juguete. Creo que ya vinieron. ¿Qué es esto? Wow, es un bolsito misterioso. Ok, sigamos con esto. Y un bolsito más. Ok, eso sí que me gusta tanto. Dejamos este bote de basura. Y ahora... ya sé, miren. Ok, ahora sí, vamos a ver nuestro. Ok, miren, tenemos primero este. Vamos a abrirlo con nuestra tijera confiable. Ya está, ya lo abrimos. Miren que nos tocó, ¿Qué tenemos aquí? ¿Qué es esto? No se puede abrir bien. Ahí está. Y ahora que tenemos aquí. Oigan, es Sonic. Es Sonic de Sega. No puede ser. Y aquí tenemos 3 anillos de vida. Y ahora este de aquí. Que creo que este es el bolso de villanos. Ahora vamos a abrir. Ya está abierto. ¿Quién es? Creo que cortamos la envolturilla. Y a ver qué nos tocó. Ay, no. Sí, es Eggman, pero le cortamos la cabeza. Aquí está lo demás. Bro. Miren. Le cortamos la cabeza a Eggman. Pobre Eggman. Ok, pero el que sobrevivió es uno de esos robotcillos. Como ven, este es un cangrejo. También le cortamos sus pinzas. No puede ser, cortamos las pinzas de este cangrejo. Ahora vamos a hacer una pelea de Sonic versus Eggman rojo. Ok, aquí tenemos a Eggman y a Sonic. Y Eggman va a traer uno de sus robots. Ok, ¿dónde están sus anillos? Ah, sí, aquí están. Hay que borrarle un anillo. Ahora tiene 2 vidas. Wow, se destruyó tanto. Pero solo Eggman queda. Wow, eso tuvo que doler. Ahora tenemos una vida. No puede ser. Solo nos queda Eggman y Sonic. Wow, Sonic lo venció. Gracias a todos por hacer este unboxing. Chao, hasta pronto.